Oh Deus, nhu leba-m so si Oh Deus, nhu leba-m so si Oh Deus, nhu leba-m so si Nhu leba-m so si É modi pesoal, mo ki nhor sta? Nada ka buli, N ta spera ma nhos sta dretu. Notísia di última óra, izatamenti, N ta traze-u. Si N fala di Mito Kaskas, oji nen ka 1 di abril, Mito faze un post meiu duvidozu ki dexa fans konfuzu i ka ta kridita no ki sta la skritu. Izatamenti, Mito sa ta poi fin na si karera muzikal. Foi isu ki e anunsia na si redi sosial. Si é verdadi o nau, si é un jugada di marketing, a no ka sabe ainda. Mas e ta fla ma e ta sigi otu perkursu i e ta dexa aria muzikal di ladu. Na nha opinion é difísil akredita pamodi Mito, sima nu sabe, el sta en parseria ku Classic i el ten ideia di lansa temas djuntu ku Classic i álbum. Nton nu staba tudu na kel spektativa di kuzê ki ta ben des union. Má na si kumunikadu el ta fla, Bon dia, eu, Hamilton Barros Borges, mais conhecido por Mito Kaskas, Bozon, o meu nome artístico, cabo-verdiano, rapper, compositor, promotor de eventos, residente em Portugal. Venho por este meio comunicar com todos os meus fãs e amigos, conhecidos e famílias que eu decidi colocar um ponto final na minha carreira profissional musical. Vou seguir numa outra área por motivos maiores e pessoal. Obrigado pela compreensão. Amo vocês. Paz e amor. Foi assim que Mito Kaskas termina se comunicado. Agora, pessoal, nhos que é fã, kuzê ki nhos atxa desse comunicado di Mito Kaskas? Essa ta fala é verdade? Realmente essa ta abandona carreira musical pe bai pa otu área? Hum? E ta dexa falta ou não? Verdade é que Mito da txeu contributo pa mundu musical crioulo. Música N ta acredita ma é un kuza que gosta e é difícil abandona kuzas ki nu gosta e ki nu ta ama. Bom, na comentário da bu opinião, kuzê ku atxa, Mito Kaskas, qual é? One love.